hleka va ni vula nghwenda. U nga va yingiseli nsati wa mina phela u famba va nga ta sala na vasati va languta wena va ku hleka va ku u xivuya. U nga va yingiseli nsati wa mina phela va hemba ngopfu va le ku sala na ya vona va tshamile kahle va hleka. U nga va yingiseli nsati wa mina phela va hemba ngopfu va le ku sala na ya vona va tshamile kahle va hleka. U nga va yingiseli nsati wa mina phela u tshika mina va ta sala na vanhu lava tshamile kahle va hleka. U nga va yingiseli nsati wa mina phela u tshika mina va le ku sala na vanhu lava languta mina va ni hleka. Hambi le kaya ka mina ku nga dyiwi na xinkwa va nga swi ngheni sweswo a hi mhaka ya vona. Hambi le kaya ka mina ku nga dyiwi na xinkwa va nga swi ngheni sweswo a hi mhaka ya vona. U nga va yingiseli nsati wa mina phela vanhu va loma va le ku sala na ya vona va tshamile kahle va hleka. U nga va yingiseli nsati wa mina phela vanhu va loma va le ku sala na ya vona va tshamile kahle va hleka. Va nga ku byeli munhu nsati wa mina phela u khomelela va ta sala na vasati va languta wena va ku hleka va ku u xivuya. U nga va yingiseli nsati wa mina phela vanhu va loma va le ku sala na vanhu lava tshamile kahle va ku hleka va ku u xivuya. Va hlamula nsati wa mina phela va tshika wun'we va le ku sala na ya vona va tshamile kahle va hi hleka. Munghana u nga swi vuli me ni chuhe ku xwa. Ya munghana na loko no va ni pasile swo fana ni le kaya la ku na mali kaya a ti hluphekela wa swi vona munghana. A swi na mhaka munghana a hi fambi a hi mali. A hi fambi. Xiluva na vuya n'wananga ne e na ha jika hala ka makhelwana na vuya sala u tlilina u endla tiya na ta sweswi leswi. Zawini mali xingiya sano. Loko koropa ndzawini. Ae mani Phepho. Ri njhani? Hi pfukile. Hi nga mi ku na yini? Hi yini? Hawa ko va ku cincana. A na mina nuna mi nge swi twisisi. Yena. Ah, loko va hetile va ta nghena le ndzeni ka yindlu. Va hlantswa na swibye hinkwaswo. Hawa. Loko vo hanya va swi vona Ah, va ta swi tolovela. Ah, mi nga wu kali mi mi langutisa ngopfu. Mundzuku a ni ri i siku ra ti-result. Eh, ma grade 12. Xi ta huma mundzuku. Eh, ha xa mina mhani loko xo va xi pasile xo famba. Lexi me xi ta famba. Ah, mali nga lo tala. Xa famba. Ah, na me xi ta famba ta yimayima mhani. A ni ri. Eh, hawa ni ta yimayima. Hawa, swa Eh, hawa ni ta yimayima u ta kala swi vona. A wu ta kala swi vona. Ponda malekere. A na mali ya ku xava newspaper. U nga vileli munghana, u ta fika u xava newspaper u tlhela u xava na malekere. Malekere u ta ya kuma e newspaper yini wa u tikuma ka nkarhi lowu a newspaper yini ka eh newspaper yini u nga kuma e malekere eh mambirhi a ni malekere la inkomu sesane bye bye. Munghana, a ti kona ti-newspaper. Yi munghana mi nga vileli ka hi vula dlala ka foni la. Okay, te na ti-SMS. Yo, munghana mi ni pasile munghana. Pasile munghana mi ni pasile munghana munghana ni pasile. A ngheni tlhelo. Yo, tshika swi mi ni ri byela mi ni ri ni pasile munghana famba. Na famba munghana mo. Yi hawa. Ah, munghana mina mi ni pasile. Iyo, tshika swi lunghisiwile ka na famba. Iyo munghana na famba, mina ku siya na famba. U nga vileli munghana, famba siku rin'wana na famba mehe. Eh, fambe. Ta vona munghana. Okay, munghana, so. And then wena mara wa swi tiva na wena man. U sale u fisa wa fisa ka lebaka la gore o nana too much molato wa keng Lesedi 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 isa Ba re molato boysa. wa ntsakeng ana bjale Imela ti-result ndhawu. Beno emete di-result o tshwanetse gore o bo o khofisa ka mokgwa o BP ya o e beke edimo so. A wu fikangi ta matric a wu ta yi twa pheni ya swona leswi. Mara bona wena na bele gore wa fisa. Ah eh, hundra kunene kahle. Wena o balabala too much man. Eh eh. Ai suka. Hayi lesedi. Eish. Ah, lesedi. Ba re Vodacom shake up. Ii. Na game ta ti-result. Ah. Ii. Swilo swa kona. Eish. You have won, you have won, you have won entries, entries ta yini kwala? Ah ah. Eish. Ii. Lesedi. Lesedi. Baba we. I ta wu vone. Ni ta ku vona yini bjale ka gore Ta ta vona la. Ta ta vona la munhu wa mina. Ta ke bone. Admission to bachelor. Eh? Mona o pa re pasile. Yamanya yamanya Lesedi. A re a phasa ne. Ke phasije. Eh, riso a ke re. Mara loko mina tsala ti-result a hi nga riso munhu wa mina. A wu salela kaya. Ka re wena na bele dula ya bana. Awo, sukela sweswo. Mara a ri ya phasa ke. Re phasije na wena. Awa, a ri ya phasa ke phasije. Ke phasije. Ke phasije. Re Ke phasije. phasije. Mara wa sala ke re. Wa sala ke re. A ni ku byerile ku yini wa n'wana? Ah, ka baba mi nga yi simbili Ah, kule. lava makhelwani se va hundza Ah, hundzile lava lava va nga hundza kumbe va va nga hundzile na sanxona ka ti-newspaper. Ni ku byerile ku a endla swa manguva lawa. Hayi, Ni ku ka byele baba. khale ku a endla SMS. Sweswi a ta va sweswi vona hi ri A va ta swi vonisa ku yini va matiko ku Xi ferile, xi xi ferile. Ah, oh, xa mina xi pasile. Lava makhelwani va vuye khale ye, u Xa hanyile. tsaka, baba. Hawa, munhu a vuye laha hi ta vona. Swa boha swi, baba. Mama! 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 Ni pasile! Ni pasile! Pfula leswi, ni pasile, ni pasile. Yona, ne va vo xi pasile kumbe va Ngempela xi nga pasile. pasile. Hey, xi pasile xa Xi pasile ka baba xi pasile Khomile n'wanango ya mina nga chavi baba va yi khomise mina. Yini xiluva n'wananga? Yo mama ni pasile. Hi n'wananga vaphito u tirhile. Hawa mama ntsakangi. U mhaka yini Ni pase hi xiluva? diploma mama. Swi vula yini? A ni nge yi exikolweni swi lava ni ya le swa ti-private na ku na mali laha kaya mama. Hawa n'wananga u nga vileli u ta famba. Hawa rini mama? Xiluva ni ku byela n'wananga yisa moya. U ta famba lembe leri taku leri tshama ku va u tshama lembe leri a wu onhangi nchumu Hawa ni n'wanango. ta tshama ni endla yini laha makaya mama na Ni ta va ni karhi ni hlengeleta mali n'wananga u ta famba u nga chavi. Mama wa borha wena. A wu n'wana mi nga vuli swoleswo mbilu ya mina ya vava. Hawa wa u chuze ku hlupheka mama. N'wana n'wananga u nga vuli teteleto na tintiho ta vanhu a ti ringani. A ti ringani tintiho ta vanhu n'wananga u ta famba leri taku lembe ta va ni Endla hlengeletile. plan na ku famba mundzuku. Ni yime mkholo loko ni vona ntlhambi na n'wananga ntewi a ni tleli va ri hi musumbuluku va thola hala ka diroy ni yimele hi ku ya koho n'wanango loko swi twa ta ta lomba la ka vamakhelwani u nga kwati xiluva n'wana mene khesi loko u pasile n'wananga lembe ri ta ku ta vana u ta famba u nga kwati u nga kwati n'wana mene u nga kwati. Wa swi vona n'wananga wa famba ni n'wananga mani n'wananga wa wa tihlayisa loko fika xikolweni ni n'wananga. Baba ni vula yini sweswo? Vula nkata mina Hawa babo swa boha ma n'wi vona. Ni kombela u ndzi tshika ni vulavula na n'wana wa mina ka swilo yini ka mhaka luya ni kombela kana ya n'wana mina loyi se ni kombela u ndzi tshika ni na ya n'wana Hayi n'wi dzikile. Se n'wana loyi la a ya ko hi le nhoveni a ku na vanghana a nga fambi na xilungu n'wana mina loko fika xikolweni swa vavanuna swa ku huwa swa ku nwa mabyalwa n'wananga ni u nga swi landzeleli wa swi tiva ku ye yini la ni n'wana mina wa fika u nghena xikolo ni n'wana mina u nga va loko u lava xin'wana na xin'wana byela mina mhana hi ta ku endlela ni n'wana Nga chavi n'wananga. U famba kahle ni n'wana Mali yi tele. A ta n'wi humesa ni ta Ni tlhela vula la. hinkwaswo. A ni tikisa mani komana n'wananga mina loko sala ni endla swin'wana ne va ta ku heleketa lwa mhana wena famba Ni kahle sala ni tlina. ni fonela ni n'wana Ku mina kuma ku basile. hayi swona sala ni tlina. So babo. Manphephu! Manphephu! Humani mi hi vona ka? Ha swo yini jelasi ya yini? Hi ri xa famba mhani. Hi ri wa famba n'wana. Wa famba Manphephu ni vonile loko mali yo tela. Xiluva tana n'wana ka vona munghana wa wehe u ya kwini maseve? Famba Manphephu. Wa tiva na hi chovha. Maseve. Xi ya xikolweni. Lulama n'wananga famba kahle a ni e u ya tihlayisa n'wana Va byele ku swa boha vo ka va nga ku voni no. Hawu maseve a ni n'wana hi n'wi lela Ah, Manphephu ma n'wi vona. A mi vula yini? Hawa ni n'wi byela ku hawa a tihlayisa. Ah, mi swi vula swi huma mbilwini. Hawa ni vula swoho maseve. Ah, mhani Eh, hawa ku Phephu. khensisa n'wananga u ta ta ku kuma na xiluva. A ku kuma yini? Lembe leri taku ta ta ku kuma. Ai, xi. Munghana mo. Ayiye. N'wananga. Va naverile. A va nge byi tleli namuntlha. My jova. Mwajaka. Madalilina wa dula. Eish, Mwajaka. Ulina we. Eish, wa tseba gore ke eng mara mara motho wa ka ke tsamaya. Gara wena le wena o tsamaya okay ka pila the. Ah, Ni ta ku yini Gape mara nna ke tlo munhu sala ke phukuluwa ka gara bethe ke inosi wa tseba phukuluwa ka gara bethe o mbone nna ke tlo diana le mesemela morena. Ah, man munhu Gape ra kere ke re ke tlo reng ke je ka ka khumana mothonyana wa o ntheka ka mo le ka mara morena. Man man sukela sweswo man. Mara ke Kombela re- u ni endlanyana na ish na na famba man kombela u ni hlayisela n'wana man. Aowa ke tlo sala ke tlo sala le yena tlo sala o o di ya khurumela tšhalete a bene ngwana ke tlo tseba gore o nyaka didanong. Mani ni ta rhumela nkata mina ni ta A o ka rhumela. se romele mo we a ke tsebe gore o tlo kweleng ka bophelo bjago. Mani ni ta rhumela nkata mina. Re kwa bese. Eh, komba ku 1 rand phela u nga vulavuli hi nomu. Ee, nna ko rata wa tseba nna ko rata ka maatla nna gona ke a o rata. Bona ko rekete direto tse diswa. Nkata mina eish ni kombela u sala u tihlayisa O phela. tseba ke ne tlo tshwara gabotse le wena ga ke nyake mistake. U nga se die di-mistake. Ee, tšeo ke tlo di a o tšona. A ni Ke o ka tshembele. se botše le makhelwane. A ni tshembele ni kombela u ni khomela bege yeyo. Ee, re go felete motho wa ka mara. Motho wa ka o tseba gore ke eng? Ke tlo misa o tseba gore ke eng? Lalo, wa todisa ke Hawa, bjale. hayi a nchumu munhu wa mina a nchumu. Eh, hi ta vonana mi ngo ni ya kwale xikolweni. Ni kombela u ni khomela bege yeleyo na ba ni ku swa vava bazi ri nga ta ni siya. Sekisinyana ke khumane. Ah, a ni ri ku khohloleni sweswi mara munhu wa mina sweswi. A ni ri Jwale ku nka ni otodisa ke nna. Ni khomela bege munhu wa mina u tshika ku ta khoma bege famba munhu wa mina. Khoma bege yeleyo hi famba. Mamaleke. Tatana Gumele. Aye ni pfukile. Pfukile hi man'we baba. Ni ri languta lowa nghamu mana, a siyisa ku heleketa n'wana nga twa vuya mana. Eh. Ma pfukile mana. Hey, pfukile hi man'we. A pfukile. Eh. Famba njhani kwala kaya? Ah, moya wa hunga. Nkarhi wa pfuka na xilungu. Hey, kova ye wa tika wa timbete. Problem yini? Vona va munghana nga ya xikolweni. I xilulama mana. Lulama ni n'wi byela ni ku n'wananga u ta ya le ri va u pasile u tshama a hi na ta va ni lunghisile swilo hinkwaswo ku a ni mali a yi kona. Ni fonele va malume wa yena va ku va ta hi hlamula. Tolo a va thola le ka dirola. Ni huma koho va ra va lavi lavakulu. Se a ni ku a ni ku ni ta ta kwala ni ta lomba e 3000 no 2000 yi ta endla loko yena a EPD. Mara u ta sayina tibazari. Se ni ku hawa swi vula ku loko no swi yima yima 3000 hi le ka n'we u ta ya hi June. 3000 leyi ni ri va ta 3000 tibasari, basari ya hlwela n'wana na malume. U ta swi endla ku ta dya yini, ambala yini n'wana. Ririlo ra yena ra hlomula. A ri ta ku loko a vuya lowa nghamu hi ta tshama hansi hi vulavula ku xipano xi khoma hi yena. U ta pfumela. Ha ni ta ringeta ku vulavula na yena nsati wa mehe ha. A ni pfunile baba. Yey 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 yey. Ku humelela yini? Nuna heleketa n'wana wo sala ni na mi teka mi xikulukumba. Hayi ka baba. Ni ri na hundza ni kamba Ku ni wena. tshika ni famba. Ni ka ni va ku tsaka va ku vona ni kamba wena ku ri xani munhu wa Hayi khale. baba se mo ni kamba kwala ka mani phephu No no va ku ti hundzeleni hi ndlela leyi. Ayo a vo ni xeweta. Ni nga vutisi ku ni kwini ku sala ni yima na vona. Loko va li makhelwana swo boha a nge a ni rawuta loko va lo hundza a va ta kwakwa loko va lo ni xeweta ni miyela. Mani phephu. Mani phephu. Hawu ni kombela sorry, ni kombela sorry, ni rivalele. Loko a va lo ni xeweta ni miyela. Loko a lo ni xeweta ni miyela ke a swi ta ku Hey, mani phephu ni yini? kwate ngopfu. Yi Ni kwate hi ta mani phephu ni fane ni nghena ni mi longisa. Hawa mani phephu a ni chavi. Hi mina ni nga ta u dlaya wena nuna na. Hawa mani phephu. U za u langa. Wa ni byela ta ku Hey, dlaya ni n'wabanga. Mani phephu. Hayi, Hakela kwini? Mali mani phephu mali hi mhaka Hakela la. kwini? A swi lavi mina. A lavi ku swi tisa. Hayi mani phephu ni na xikandzana. Phela phela kwa yo hayi. Hayi mani phephu a mina. Hayi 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 longa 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 hakisani. Hakisani. Mi ta vona ku ya kwini. Eh, xilo mana wena nga chavi mani. Phela phela ku ya yima na nuna wa mina. A swi na mhaka hi le ku fambeni a fambi n'wananga hi ta tlhela ka malume wa wena. Ta tlhela ka malume wa n'wananga a hi fambi. A hi fambi. Hayi khona na yi khiyela A hi leyi. fambi. Ayi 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 ayi. Hey a mi hayi. Mpela mpela mani phephu u nga chavi u n'wi vitana. Hayi. Fambani. Hey a mi sasiwi mani. Hayi khona na yi khiyela leyiwani. Mi ta vona ku mi ya tshama kwini. Futhi a ni va tshikangi. Hi ni karhele. Phela mpolo wa vona ni akile.